Martin, võta istet, ma küsin ka sinu käest kiiresti kommentaari sellele tänasele mängule. Tegelikult tulemus teie poolt vaadates suurepärane 4-1 võit. Mängu pilt seda võibolla küll päris täpselt ei peegeldanud, aga kuidas sa oled rahul selle tulemuse ja selle esitusega? Jaa, ütleme, täna oli meie päev. Teivad see 1-0 värav natuke rikkus meie mängu esimene poolega, et... Noh, psühholoogiliselt see on nagu edu see initsiatiivi ära. Natuke jah, et see ei olnud, aga teine poolek mulle meeldis väga, seepärast, et me tegime kreetseid asju, lõime momente ja tegelikult väga korralike rünnakuid saime, et mis teine poolegi meeldinud üks 5-minutine periood, kus me noh, oma rumalustest lasime natuke nagu vaide tagasi mängu, aga jah, üldpildis ütleme see eduseis Ja see ei nõudnud meilt, et me peaksime ütleme, esimene poole väga kontrollima seda mängu. Me olime pigem, otsime oma linid koos ja las vastane nii-öelda otsib kohtasid ja nõelata nagu vastu, aga teine poolega oli parem. Viiene kaitseliin on selline Eesti jalgpalli viimastel aastatel ennast nagu päris hästi sisse istutanud ja Levadiasse ka. Sellega on küll ilmselt päris palju tööd. Ma saan aru, et te ikkagi harjutate seda läbi ja läbi. Noh, kuidas võtta viiene? Äkki kolmene? Noh, kolmene, viiene. Et selles mõttes, kuidas keegi tahab, et kes tahab öelda loomulikult kaitses mingi hetk viies, aga kui neljasel... kaitseliiniga mängid, siis sul on ka tihti peale 5 meest. Ära poolkaitse vajub 5. meheks. Nii et jah, see nõuab kindlasti oma nüansid on, et kuidas seda mängu üles ehitada kui kaitsta, aga jah, me oleme nüüd eks ka võibolla pigem sellest mängijate komplekteeritusest selle peale läinud ja noh, vaatab. Jõuate veel harjutada küll? No jah, nüüd saab vähemalt koos treenida. Olgu Martin, aitäh sulle! Lasen sul praegu minna ja...